Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana 48 nō ʻEperēra, 2019. Roto hoʻi te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Nō teie poʻipoʻi tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i tō tātou taeaʻe, tā tātou i mātau maitaʻi i te fenua nei, maoti rā, ia Michel Arakino. Tē ora nei i roto i te parau nō te ʻatuʻaturaʻa, tiʻaʻauraʻa, te oraraʻa nō tō tātou fenua nei. Tae noa atu te parau atoʻa nō te tūʻaro. ʻEiaha rā mau huru tūʻaro, teie hoʻi ia mau tūʻaro tapu tō, e vai nei tō tātou fenua, tei haʻamata mai mau matahiti i maʻiri, e teie mahana tē ʻūʻana roa atu ra. E ʻere ānei, Michel? ʻIa ora na, Michel. ʻAita, ʻia ora na, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai i teie poʻipoʻi, e māuruuru nō te uiraʻa ʻoia. ʻUa hau 40 matahiti tōʻu ʻohiparaʻa e haʻaraʻa i roto i te parau o te tūʻaro. ʻUa rau o te tūʻaro i ravehia mai. Teie hoʻi rā tūʻaro nō te taputo Tāpōnē, parauhia judo, e jiu-jitsu. E teie mahana, ʻua ʻōpua mai māua ʻo David e paraparau e nāhea rā ʻia faʻahotu i te parau o tā tātou taputo māʻohi. E ʻua tuatāpapa, nō te mea i roto i tōʻu ānaiʻiraʻa fētiʻi, tē vai ra te parau o teie taputo mahaki, ā? E ʻo vau te peretiteni i teie tāʻatiraʻa nō te taputo mahaki. E teie mahana, mai tā ʻoe e faʻaroʻo ra ia David paraparauraʻa mai, e te haʻapāpūraʻa, e ʻua ō atu i roto i te parau o teie tāʻatiraʻa e haʻapaʻo nei i te parau o te taputo, parauhia lutte, e tiʻaʻauhia ra e Hiro Lemaire, i raro aʻe hoʻi ia i te mau faʻatereraʻa i tā mau feiā ʻaravihi atoʻa i pīhaʻi iho iāna, Dirolo, tē vai ra ʻo David Poroia, ʻo rātou teie e amo maitaʻi nei, e teie mahana tē ō mai ra teie taputo moto, i roto i te ʻāua, mai tā tāua i paraparau i te tahi mau taime i tāua, ʻua oti, tē tae mai ra, nā Dudès ia te reira haʻapaʻo, e tē vai ra teie taputo Periteria, jiu-jitsu Periteria, nā Dani Girard ia te reira e haʻapaʻo ra, e ʻo Ruffin atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa. E, māuruuru maitaʻi Michel. Teie mau taputo, nehenehe parau e tē faʻahōʻē nei, faʻahōʻēhia nei rātou, te raveraʻa. E, te fā, mātou e haʻa nei i roto i teie tāʻatiraʻa, mātou nō roto mai mātou i te taputo, hinaʻaro ra mātou ʻia hōʻē tā mātou tautoʻoraʻa e tā mātou pororaʻa. Tei ʻō hoʻi te manaʻo, ʻia hōʻē mātou i roto i tō mātou rauraʻa. Roto i tō mātou rauraʻa, ʻia hōʻē mātou nō te haʻaraʻa, nō tō tātou fenua, e tā tātou ui ʻāpī. Teie paʻi uiraʻa tāʻu hinaʻaro e ui iā ʻoe, mai tāpeʻa mai paʻi tāua mai te jiu-jitsu, te MMA, tūʻati ānei te lutte, e tae noa atu te tā ʻoe, te ʻāʻau nei maoti rā te parau nō te tūʻaro mahaki. Tūʻati ānei te haruraʻa, e nā reira paʻi tāua parau. E, tūʻati, tūʻati, e teie nei rā, ʻua hōroʻahia, i roto i te matararaʻa, te hiʻoraʻa i te ao nei, ʻua tere atu māua ʻo David i roto i te mau tuatāpaparaʻa, haʻapiʻiraʻa nei, roto ānei te tahi mau tataʻuraʻa nō te haereraʻa e amo i te roʻo o tō tātou fenua. E, i roto i te reira mau taputoraʻa i te ara, ʻua roaʻa mai te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī, e parauhia paʻi nā roto i terā reo popaʻā tā tāua, technique. E, nā roto i te faʻananeahia. Nō te mea, ʻaita i vai noa e parau-anaʻe-hia i roto i te hiʻoraʻa tā tātou, e parau-anaʻe-hia e tradition, e ʻua māʻohi, ʻeiaha tātou e nuʻu, ʻaita, ʻua nuʻu, ʻua nuʻu te mau mea atoʻa i mua, e nehenehe e parau e, te MMA e te mahaki, e 10, 10. Te taʻa noa ra i roto i te MMA, e ravehia ra i te tau, i roto i te mau mauhaʻa o te tau. Mea i te mahaki rā i te tau, tē vai ra hoʻi te vāhi ʻaroraʻa, e te ʻaroraʻa, e nei te ʻaroraʻa mea faʻamāeneene, mea vāvāhi maitaʻi hoʻi ʻia huʻahuʻa maitaʻi. Nō te mea, te tītauraʻa i roto i te faʻanahoraʻa, teie mahana, ʻia ʻore te taʻata e pēpē. Noa atu paʻi e rave mai, faʻahōhoʻa tāua i te parau o te MMA, mātaʻitaʻi tāua te MMA, mea pūrehu te toto. Mea te toto, nehenehe te tahi motu naʻinaʻi roa, e hī mai te toto. E nehenehe paʻi te reira i te mea fifi roa. E i roto rā i te mau ʻōfatiraʻa, i te mero, ʻuʻumiraʻa i te ʻarapoʻa, te reira te mau vāhi tā mātou haʻapaʻo maitaʻi mātou, nō te mea, tā mātou mau feiā referee, mea haʻapaʻarihia rātou i mua i terā ture, ʻia ʻore te taʻata e fifi i roto i te taime e faʻatito ai. Māuruuru maitaʻi Michel. Teie nei hoʻi mai tāua i te parau nō te lutte, mea maoro terā ʻāmuitahiraʻa te haʻamauraʻa i tō tātou fenua nei? E, nā ʻō tāua i teie mahana, ʻua reva roa e haʻamataraʻa mai, nā roto mai hoʻi i te parau o te judo, mea nā reira paʻi te haʻamataraʻa mai, tātara mai i te parau o te lutte, tupu roa mai i teie mahana, nā ʻō tāua e 4 matahiti teie nei, 4 matahiti ʻua pāpū mai i tōna vairaʻa, e tiʻaʻauhia ra ʻōna e faʻaterehia ra e Hiro Lemaire, teie ʻaito tō tātou te parau atoʻa nō te moto ānei, te judo atoʻa. E tē faʻatupuhia nei te tahi mau tataʻuraʻa i tō tātou fenua nei, i roto i te mau motu. Tē faʻatupuhia nei, e tē vai ra e te tuatāpaparaʻa nō te parau tūʻite, tūʻite, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa teitei tā tātou nō roto i te mau faʻaroʻo, ISEPP, tē vai ra teie popaʻā i te fenua nō Moʻorea, ʻo mea ʻo Tāni, nāna e haʻapaʻo ra i te tuhaʻa, nō te mea ʻorometua, ʻōna tō mātou arataʻi, i roto i te parau nō te hōroʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa, nō te hōroʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa, nei e parau tūʻite, e te parau tūʻite e roaʻa mai nā roto mai te reira, e rave roa hia te licence e te master. Terā paʻi ia te mau tiʻaraʻa teitei teie nei i roto i terā mau faʻanahoraʻa, e roaʻa ia ei pāpū, e taote, te mau feiā i matara mai, nā roto mai terā haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i te parau o te topito. Māuruuru maitaʻi Michel nō te mau pāhonoraʻa. Teie nei hoʻi mai tāua i te faʻanahoraʻa tā tātou e faʻatupu nei. I te mahana maʻa tā tātou haere atu nei, 20 nō ʻēperēra. Maoti rā te tahi tataʻuraʻa nō te tūʻaro lutte e tupu i i Paohoʻi. Paohoʻi. Te reira. I teie 20 o teie ʻāvaʻe, teie mahana maʻa, e tupu i te ʻāua tiare nō Paohoʻi, te fārereiraʻa nō te tapituʻaraʻa i niʻa i te one. E tupu teie ʻohipa i roto i teie ārea e parauhia Bisoka, i reira e tupu ai, nā teie tāʻatiraʻa e haʻapaʻo nei i te parau o te topito, nāna e faʻanaho ra. Faʻanahoraʻa i roto i teie mahana, e matara nō te ʻūputa, taʻatoʻaraʻa, taʻata hinaʻaro haere mai topito, nehenehe haere mai topito. Te faʻanahoraʻa, te mea e tūraʻi ʻoe i te tahi taʻata ʻia topa, ʻia topa mai te ʻanaʻe, hōʻē nota. ʻIa raʻe anaʻe ia ʻoe e toru nota, ʻua manuia ia ʻoe. Mai te vāhi faufaʻa, tē vai roa ia te kiro, mea e 4 kiro, faʻanahohia, e te reira, nā te mau referee hoʻi e haʻapaʻo mai. Mai te vāhi faufaʻa roa, e nehenehe te taʻatoʻaraʻa e haere mai e topito i terā mahana, ʻaita tōna e, nā hea parau nei, ʻaita paʻi e tītauhia e taʻata ʻaravihi ʻoe, nehenehe ʻoe e haere mai, e faʻatanotanohia. Te auraʻa nā ʻōna paʻi tāua, e tītauhia noa atu e licence, noa atu tō ʻoe te licence. E, te reira mahana, e mahana, e parauhia paʻi e, nō te haereraʻa mai te taʻata e tāmatamata, e aha te huru, e te parau hoʻi rā o te tūʻaro. Te parau o te tūʻaro nā mua roa, nā mua hia mai nā roto i te faʻanahoraʻa a te parau tamariʻi, poʻipoʻi roa, hora 7 e te ʻāfa, ʻua haʻamata te parau o te tamariʻi, e piri teie tataʻuraʻa i te hora 3 e te ʻāfa, ʻua oti ia te faʻanahoraʻa. Mai roto rā i teie faʻanahoraʻa, te mea faufaʻa roa i tāpeʻa mai, te fārereiraʻa ia, e te paraparauraʻa ia, e te faʻanahoraʻa i te parau o te topito. E terā te mea faufaʻa roa ʻia nehenehe te taʻata e ʻapo mai, e haere mai mātaʻitaʻi i terā mahana, nehenehe atoʻa e haere mai uiui, uiui te mea tē vai ra te tahi mau feiā, tē uiui ra tō rātou manaʻo, e aha te auraʻa o te topito, e aha te auraʻa o te MMA, e aha te auraʻa, ʻia pāpū mai teie mahana, tē ō mai ra te MMA i roto i teie faʻanahoraʻa, e arataʻihia ra e David mā, rātou Hiro mā. E aha te huru te tamariʻi i roto i teie tūʻaro lutte, tē haʻamata mai ra, tē faʻaō mai ra? ʻAi, mea pūai. Mea pūai, ʻia mātaʻitaʻi ʻoe i te tamariʻi topito, tō rātou fatifati, tō rātou ʻieʻie, tō rātou ʻaraʻaraʻa i roto i te taime e pāruru ai ia rātou, ʻia ʻore rātou e topa, e ʻia topa, e pātiti noa i raro, ʻia hiʻo i teie parau tamariʻi, e nā ʻō paʻi ia tāua e, te mea noa e faʻataʻa ʻē ra ia rātou e mātou te mea paʻari, mea tamariʻi paʻi rātou. Mai roto rā i tō rātou ʻaravihi, e tō rātou ʻaraʻaraʻa i roto i te topitoraʻa nō te ʻimiraʻa, ʻia ʻore rātou e mauhia, e ʻaore rā e topa, mea faito noa tō mātou ʻaravihi. Terā, te ui ʻāpī, te ui ʻāpī e haere mai taʻata paʻari, mea tē faʻaō rahi atoʻa mai nei, i roto i te Mea rahi te ui ʻāpī i haere mai nei. ʻUa roaʻa ia e, ʻua 200, 200, tiʻahapa teie nei taʻata ʻo tei i rave i tā rātou parau haʻapāpūraʻa, nō te faʻaʻohipa, nō roto mai hoʻi ia i te parau o te topito, te jiu-jitsu, e ʻua haere atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa MMA i teie nei, e tiʻaʻauhia ra e Rudess. Michel, ʻoe mā te mau entraîneur, e faʻaineine nei te mau tamariʻi ānei feiā ʻāpī taʻata paʻari. E nā ʻō tāua, nā vai rātou e raverave ra? E nā ʻō tāua e teie mau feiā e haʻapiʻi nei i roto i te parau o te lutte, teie mau taʻata e papier tūʻite teitei tā rātou nō te fenua papaʻā mai. Mātou nei, parau tūʻite teitei tō tā mātou i roto i te haʻapiʻiraʻa i te parau o te topito, nā roto mai i te parau o te judo, o te moto ānei, te vai atu ā. E mātou pauroa i teie mahana, mau feiā ʻaravihi nei mātou i roto i te parau o te topito. E parau hatua ʻereʻere nei mātou, mātou pauroa e hatua ʻereʻere nei mātou. E nōʻu noa nei, e 43 matahiti vau i teie nei i te haʻaraʻa i roto i te parau o te topito. Nā reira noa i tāua i te taiʻo. E i roto i te hiʻoraʻa, tē ora paʻi te tahi filotofo. Te tahi filotofo i roto i te parauraʻa E aha tāʻu e vaiiho nō tāʻu huaʻai tamariʻi, i roto i terā hiʻoraʻa. E ʻere i terā hiʻoraʻa i te parahiraʻa i te taʻata. Te hiʻoraʻa rā, nā hea vau, i roto i te tahi mau taime vau e fifi ai, e tātara iāʻu, mai te ʻore vau e fifi, ʻia ʻore tō taʻata e ʻimi mai te hara iāʻu e fifi. Terā te faʻaʻite, e filosofo huru paʻari, ʻia feruri, nō te mea taʻata tātou, e riri nō tātou, ā? Teie nei tītau ʻia tuʻu te hau, ʻia tuʻu te marū. Faʻaʻoromaʻi. E te faʻaʻoromaʻi. E, terā ia. Te tahi atoʻa mea tano tāua i haʻapāpū, te lutte, e haʻutihia ʻōna, niʻa i te one, niʻa atoʻa te here. E, i roto i tā māua faʻanahoraʻa, Tāvī, te rururaʻa mātou ʻo Inakuma i teie mau mahana nei. E, māua Tāvī nei e amo ra i te parau o te tūʻaro māʻohi tapitō, ā. E, te ʻōpuaraʻa, ʻia ʻimi te rāveʻa, ʻia ʻore tō tātou mau māʻona ʻia fifi. I roto i te parau ānei, e ō atu te one i roto i te vaha, i roto i te mata. Nō reira i manaʻo ai māua e tuʻu i niʻa i te matie. Mea ʻere rā, mea tuʻu noa i niʻa i te matie. Mau huru matie. E, mea faʻanaho maitaʻi, ʻia roaʻa te tahi faʻanahoraʻa. Iāʻu nei tōʻu tōroʻa, tei roto i te parau o te atuaturaʻa i te parau o te nātura. Nātura, e. Ua paʻari tōʻu feruriraʻa i niʻa i te faʻanahonahoraʻa. Ua taʻa maitaʻi iā ʻoe, e aha te here e tano, e faʻaʻohipa i te tūʻaro. Faʻaʻohipa, faʻaʻohipa. ʻIa nehenehe tō te mau taputōraʻa, ʻia nehenehe maitaʻi. ʻIa nehenehe ʻia ʻore pēpē. Roto i teie faʻaʻamoraʻa mai māua Tāvī nei, e piti tataʻuraʻa rahi tā māua i faʻanaho mai i roto i tā tātou heiva, e ʻaita te taʻata i pēpē. E teie matahiti, ua tere atu te tahi tiʻa tō tātou ʻo Loic Tautu, i te fenua Hawaii, e ua ʻāfaʻi atu i tō tātou ʻaravihi, e ua faʻahiahia roa teie mau māʻona nō te fenua Hawaii, e fenua Aotearoa, nō te haereraʻa mai o tātou i teie matahiti. Tā tātou, tītauhia tātou e faʻaineine iā tātou, ʻore nei, e reva te rē iā rātou teie nei, tītauhia māua Tāvī, e faʻaineine maitaʻi tō tātou mau māʻona, ʻia nehenehe tātou e ʻoaʻoa maitaʻi terā mahana ʻia manuia. Māuruuru Michel, ʻaita Tāvī i te faʻahiti mai te parau nā atu i te reo farāni, teie nei rā te hinaʻaro atu ra iā ʻoe, tā tātou i mātau nō te moto, nehenehe haere 3 rama, 3 miniti, ʻaore rā haere atu 12 rama, e 2 ānei miniti. Tō te lutte, tē vai ra tōna terā faʻanahoraʻa? E, te faʻanahoraʻa i roto i te lutte, tītauhia e 1 miniti. ʻAore nei, e ʻite e pau, nā ʻō noa tāua i mātau i te matahiti pau aʻe nei, fātata roa mātou i te 30 taʻata māʻona. Ā? 30 taʻata māʻona, e maha tamāhine. E 3 miniti. 3 miniti. ʻIa tae anaʻe ra i te taime hopeʻa, parauhia finale, e riro ia e faʻaroa-riʻi-hia ia te taime. E faʻaroa-atoʻa-hia te taime faʻaearaʻa, terā ia. E 3 miniti. 3 miniti nō te haere tītau terā e toru points. E toru points. Nehenehe e ʻere tō te mea ʻōhie nō te tītau terā e toru points. ʻAita, mea vitiviti. E mea rahi tō tātou, haere mai, haere mai mātaʻitaʻi. Mea rahi, tē vai ra te mau hōhoʻa i niʻa i te mea i te internet, e tūʻaro māʻohi, taputō, e mātaʻitaʻi. Te auraʻa nō te tītau hōʻē point, tītauhia ʻoe ʻia huri tā ʻoe adversaire i raro. E, haʻamārū, haʻamārū ʻoe iāna, ʻeiaha rā ʻōna i topa i te ʻaoʻao, i topa hope ʻōna i niʻa i te tua. E parau e mātou i te reira e rebound, ā? Mea tiʻa paʻi e kāʻo, ā, ʻia tātara tāua nā roto i te moto, e kāʻo ia terā, ā? ʻIa topa anaʻe i niʻa i te tua oti, ā? Ok. ʻUa kānia ia. Tāpeʻa ʻoe iāna, tāpeʻa atoʻa ʻoe iāna i raro e hia miniti? I roto i te mahana nei tā māua faʻanahoraʻa, mea tiʻa, ā, taputō tiʻa, e taputō i raro. Nō te mea ʻia haere ʻoe e ʻaito, tītauhia ʻoe i ʻaravihi noa i niʻa i raro. I raro, pauroa, complet. Nō te mea tā mātou taputō, e ʻere mea taputō e, i niʻa noa oti. ʻAita, tē vai ra tō raro. Nō te mea i tāora ʻoe i te tahi taʻata, te mea i tō e haʻapaʻo mai, te huru e ʻāvaʻe ʻoe i raro, e te ʻoe paʻi raro i raro, ʻumiʻumihia tō ʻoe ʻarapoʻa, e ʻaore, ʻōfatihia tō ʻoe rima, ʻōfatihia te ʻāvae. Ok. Roto i te faʻanahoraʻa tā māua e faʻanaho, ʻaita te ʻāvae, ā? Ok. Te rima, te ʻāfiʻi. Clé noa, pono. Parau clé niʻa, ā? Niʻa, rima, ā? ʻAita te clé ʻāvae, ā? ʻAita, ʻaita. Ok. ʻAita. ʻIa topa i raro, mea tupu paʻi tō ʻoe adversaire tē māuiui nei ʻōna, nā hea ʻoe i te... ʻAita, nā, tupu paʻi ʻōna, ʻaita, tupu paʻi ʻōna. Tupu paʻi ʻōna. Tupu paʻi ʻōna i niʻa i te one? Haʻapiʻihia hoʻi, mea, ʻua ʻite pauroa te parau taureʻareʻa taputō nei, i te taime rātou e fifi ai, tītauhia, e parauhia paʻi ia te reira nā roto i terā reo popaʻā tō tāua e abandon. E au paʻi e te faʻaea ra ʻoe. Ā? E parauhia paʻi nā roto i te tahi reo tō mātou, ʻāriri noa mai te tahi mau taeaʻe Paʻumotu tau, e parauhia e kura ora koe. E nei paʻi e, kura mate. E kura mate, kura ora koe. E ʻua ora ʻoe. ʻUa ʻoe i abandonné, nei, ʻaita, mamae maitaʻi ʻoe. ʻOia, Michel. ʻOia, Michel. Māuruuru nō te mau manaʻo atoʻa, tē piri atu ra tāua i te hopeʻa. Tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo faʻahaʻamanaʻo hau nō mahana maʻa nei? E, teie mahana maʻa, tītauhia ʻoutou pāʻatoʻa i haere mai i roto i teie faʻatupuraʻa, faʻafārereiraʻa te parau taputō, haere mai e mātaʻitaʻi, haere mai tāmatamata, haere mai uiui, e ʻua ineine te mau feiā ʻaravihi, nō te pāhono atu ia ʻoutou i tā ʻoutou mau uiraʻa. E te mea hinaʻaro ʻoutou e tāmatamata, haere mai. E haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē roa i te mau tiʻa i tauturu mai i teie faʻanahoraʻa. Tautururaʻa hoʻi ia nā roto atoʻa atu i tāʻu pū ʻohipa nei e Paquet Jardin, e tāʻu raʻatira ʻo Guillaume Reynal, e te mau tiʻa faʻatere atoʻa mai iā Hiro, ʻo David, ʻo Dudes, e ʻo Dani Girard, e tē vai atu ā ʻaita e mau mai iāʻu tō rātou iʻoa pauroa, ʻia haʻamāuruuru pauroa i teie mau feiā e haʻa nei nō te parau o te tūʻaro o tō tātou fenua, e tā tātou uʻi ʻāpī. Terā ia, māuruuru maitaʻi Michel nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo ra e piʻi ra i tō tāua huiraʻatira. Tātou e ʻanaʻanatae nei i te tūʻaro lutte, tāpapa mai i te mahana māʻa 20 nō ʻEperēra tā tātou haere atu nei i te tahua pāʻōfaʻi. Tahua pāʻōfaʻi, ʻaore rā tahua autonomie. Tahua autonomie tōna iʻoa, mea pāpūhia e te taʻata e pāʻōfaʻi, ā? I niʻa i teie tahua tuʻeraʻa pōpō beach soccer. E aha te hora haʻamata, Michel, faʻahaʻamanaʻo haumau? Tae mai hora 7. Hora 7, haere roa te hei faʻaoti. Hora 3:30 ʻua faʻaoti. Māuruuru maitaʻi. Terā ia hoa here mā, i ʻāpeʻe mai nei tātou i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, tā tātou manihini Michel Arkino, tā tātou i mātau maitaʻi i te fenua nei, nō te haere mai paraparau nō niʻa i te tūʻaro lutte e tupu i te mahana māʻa tā tātou e haere atu nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, fārerei ā tātou i te mau mahana mua, i roto ā i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Pārahi ana, ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.